Cartulina mungulfiera. Per fà a cartulina mungulfiera ci vole fogli di carta bianca, rossa è turchina, un ghjumellucciu di lana, una fiasculina d'incolla, bottuli di culori sfarenti, una mina nera è un bichjeru. Disegna è taglia un nulucciu in un pezzu di carta. Traccia i cuntorni di u primu nulu annant'à a carta bianca. Ricumencia parechje volte è taglia tutti i nuli cù e trisore. Cù l'aiutu di u bichjeru, fà chjerchji annant'à a carta rossa è tagliali. Attenti à seguità a traccia di a mina. Piglia un fogliu turchinu è appiccicaci i nuli cù l'incolla. Annant'à sti nuli appiccica un chjerchju rossu è, annant'à quessu, dui altri chjerchji piegati in dui. Disegna è taglia u curbellu di a mungulfiera. Cù l'incolla appiccica u curbellu annant'à a cartulina. Misura a distanza trà u curbellu è u capu di a mungulfiera è taglia quattru pezzi di lana di sta misura. Appiccica i pezzi di lana è i bottuli annant'à a cartulina. Per compie, appiccica a cartulina annant'à un fogliu biancu. Hai capitu? Avà tocca à tè.